Mainiton baga di ay. Init-init naman na kantin niyo ay. Padi, ilinganong. Mainit da. Garumampi ko yung ayop. Mayo lamang electric pan dyan. Ina niyang kantin niyo ang ayop. Init-init na. Psst, hoy! Garo ka ano? Tano? Inaano ta ka man ha? Ay padi, mapalatak garo. Bayai lang, aabutin yan. Kung iniinitan ka, bago ka digde, dumang ka sa room nindo. Kung digdi sa kantin ang gusto ko ha. Ha? Ay, paparasimbag ka pati ay. Pakiaraman mo, buhay mo ay. Garo ka ano. Anong sabi mo? Ulita daw. O pa day mo. Kastay na, bakong puro ka bingat. bingat. Hayop talagang ini. Pali atyan mo na kastan. Pagruluwasan, magagaydas kita kay ni, hilinga. Pasalamat ka. Hilingon mo. Marong luwasan baga, marong luwasan talaga, umapod ka na ning kasurog mo. Umapod ka na, tay tatalbong takang buhay. Ayop ka. Hilingon ta tiyan. Hilingon ta. Mayong durulaga na. Baka pag nabanog ta ka, makaltok ta ka pala, kumuripas ka na. Gawa, bagong puro salita. Lul. 20 minutes later. Pwede kaputan mo ng cellphone. Kaputan mo ni. Bagusak ko. Hindi kita kayo makakabilo, masuntok man ko ay. Wallet mo na dyan. Pag nahiling ko tulos tong hayop na ito. Tumago na siya. Ay lintian. Sarong buntol kaning kamao ko. Bulag ta. Ang hambog ka ito, mawawara. Halo yung pati magluwas. Takot na garo ang ayop. Tapos nagkaudo na pala sa sobrang takot sa ano. Ina niya kasupog, nagkaudo. Pwede, arin. O yan na si Kawan ko. Yun na yan. Pwede, kada ko nang bagasigdahip. Kada ko nun. Ay talabot ko, bure. Dahil lamang ko takot. Ano ha? Ngunyan daw ko mo paraharambuga. Ano ba di? Ano, ngunyan? Sabi da, mga harambugan da ka mo ha. Saro-saro lang oh. Adi, day kaya. Garo bagay mga parahakot baybay. Saro-saro lang. Adi, dalaga na. Mabubungo kita digdi. Mga harambug.